Tabwelaso nda update ina ya maiko lini Zamba paja natidze kupatsani ma update wa ndeto panopa iwowa ndi zoti mlandu wawo wadziwika pashale wadziwika akunena kuti amayiwa anapanga abuse office kugwiritsa ntchito office yawo molakwika nanga zinaso ndi zotani zochitika pa mlandu umenewo tifotokoze bwinobwino kunena kuti tikudziwa zoti mayiwa agona ntchitokosi ndipo tinafotokoza nkhani yomwe inabweretsa pano pa Justin Tech Malawi kunena kuti amayiwa agona ntchitokosi ndithu ndipono anakafunsidwabe mafunso kumeneko komatu ikakhala nkhani ya mlandu okhawo ndi apolisi amakana kuutchula akuti mlandu sitiutchula kufikira mu nthawi yake yoyenererayo ndi nthawi yoyenerera ijatu yafika akunena kuti amaiko lini Zamba akutchajidwa mlandu onena kuti anapanga abuse office yawo ngati mlembi wamkulu wa office ya president komanso nduna zake akuti nthawi imeneyo ya Chakwera anagwiritsa ntchito office molakwika mwa njira ina office imapatsa ndi kuti kuthekera kuti akhoza kumapanga zinthu zina ndi zina kumakhani mphamvu zomwe athandithu kucheza ndi anthu amakampani osiyanasiyana kaya zakuboma zinthu ngati zimenezozo kusayina zima contract chani nanga si mulembi ndi iwo anatengana advantage tikutengerapo mwayi wonena kuti na office imatha kumapanga kumapatsa mphamvu zimene zoti akhoza kumapanga zonzo osati kuti pa zinthu zawo personal matter koma azipangira zinthu za dziko la Malawi ngati ma contract chani zizi zisayinidwa kuti zipindulira Malawi za dziko la Malawi osati za iwo anakatenga zimene zamkamba kuzigwiritsa ntchito nonso pano kuti zikhale za iwo za personal za private ndisiti kuziwabe bwinobwino kuti kwenikweni anapanga abuse mwa njira yotani komano ngati munakumbukira tinakubweretsa nkhani ya investigator magazine eti magaya aja platform for investigation journalism amene aja anabweretsa nkhani yonena kuti iwowa amayi kolini Zamba anapezeka zonena kuti anazadya ndalama yokwana 1 trillion Malawi kwacha kuilavwaza ndithudi ndanzawo aja kubohala ndi zikuoneka ngati ma percentage tina achakwera zimakhudzapo asamukawale ndi anthu ena otero mwaiona imeneyo ndi sirozozolo lino nkhani yake ndi imene anabweretsa aja platform for investigative journalism kapenanso pali nkhani zine fanze timayankhulatu zokhuzana ndi amayi amene watu amayi oyipa kwambiri amenewa amayi oyipa kwambiri chodabwitsa nchonena kuti fanze kudandaula ngakhale mu nthawi imeneja Chakwera amangokhala zetetu ndi awa PIJ wakamakamba zonena kuti Chakwera zomukhudza anadyapo ma percentage ndi chetechete wake uja nthawi imeneja makhangati kuti tuzikupanga line rumwa njira ina yake hayi ndithudi akamba kunena kuti apolisi apa pamene zililimu poti mlandu wake ndi umenewu anakalemba best statement yake bwinobwino afuna ailembe bwinobwino zinaenda motere imuna apa mukamba azifotokoza akailemba statement chabwinobwino kenakono akhala kupita naye ku court chakumamawa komweko I don't know kuti video imene nthawi imene ndizimaliza kuipanga edit kaya mwina ikhala ikafika chama 12 koma amati chakumamawa komweko ndi obviously mwina pano pakuthamangira nawo ku court we don't know koma tikupasanso ni update amene akabwera koma adafuna akafike naye pa court pamene popo ndi pamene akamveno bwinobwino mlandu wonse koma panopa wangomva tairo ya mlanduwo kuti kugwiritsa ntchito office molakwika mphamvu za office ya mlembi wa president komanso nduna zake molakwika ndi akamva bwinobwino kuti molakwika munali motani anapanga zotani akamva bwinobwino pa court ndithudi hayi menemo ndi mene zikuyendera so far so good atsimikiza zimenezi ndi mneneri wa polisi kunoko ku Malawi akuti Lairo Chintembo dzina lakelo ndi limenelo kutsimikiza zimenezo ndipono tingathe kunena kuti adzithamangira naye ku court akatero basi kumeneko akamve nkhani zake kodi kapena akakana mlandu kapena kuvomera kena kwadzika pempha mabelo chani komano tingakutsimikizireni monga metanenera moja agona ntchitokosi mamawa ndithudi anagona ntchitokosi cha polisi anakalibe m'manja mwa polisi kumenekoko ngati ili nkhani ya platform for investigative journalism imene inde kuti ikakhudzaso ndi kuti Jacob Wahala kunenedwa
Funded our platform for investigative journalism ni magaya opya kwambiri apo ziko zone kuti iwo ndamaro kakhandi zima document zenizo anakasaina chakuti ndi contract kuti zima document amaziko ali ndi zimakope ino mazitenga kuti zimenezi zima document izinza ku Dubai mwazitenga bwanji ku Dubai ino aya magaya amene wasamasewera ya ndekuti no simufunika mukati ovutikaso a polisi yayi tapitani ndithu ku office ya magaya amenewa PIJ mukapeze ndithu platform for investigative journalism alipo website yawo alinayo ndekuti ma contact awo pamene go and find them mukapeza magaya amene adzawa mukafunsa defender polisi tu ufuna mutipatse tidzamuthandizireko ndi ma document akuti akukubasani zimaumboni mukufunikiraso zidzaniso mukatero ndekuti mulandu muuthamangisa ma fast ndipo nena kuti nokukhuza anthu ena aka kuti ena aka anadya nawo kuti ma percentage tinatake tiziwonatu ngati wina wake sanenaso kunena kuti no iyayi ndikuzuzidwa ine ku nyumba yanga apolisi akumangondiyendera alibe zilolezo tiziona ngati pompano winaso sakuwa choncho komano zikuoneka ngati chaposachedwa pompa ndikutha kuonatu kuti no anthu ochuluka akhala akutapidwa ndipo no ayi musadandaule mukuziwa chani Justin Tech Malawi ilipo tikalephera kunoko nchifake tiliso ni Malawi Trains tikhala kupatsani ma update cholinga choti niyo mutsatire ndiye chinachi chonse tukayazikhala motani inuyo ndetiyenda limodzi inu ndifeyo hayi tuzeni maganizo ano mu comment section pa nkhani imeneyi koma mulemezenso maganizo anzathu be sure adi kunena kuti noti kupasanso ni ma update ankhani imeneyi makamaka kuti akakabweretsa ma details eniwo kuti no anapanga abuse office munjira yotani akuti